päeval jalutasid nad oma kaugis aias ringi. Kuni ühel päeval tuli eigele hiilgav idee, istutada naeks. Mõeldud tehti. Taas kaevas auku. Ja ei istutas naeri. Päeva järel käisid eit ja taat aias oma naerist imetlemas. Taat patsutas naerist. Ja ei kastis hoole. Ja naeris muudkui kasvas ja kasvas ja kasvas. Kuni ühel päeval oli naeris nii suur. Et oli vaja naeris maast välja tõmmata. Taad võttis naeris kinni ja hakkas tõmbama. Tõmbas ja tõmbas. Aga välja tõmmata ei jaksanud. Taas kutsus appi eide. Eid võttis taasis. Taas võttis naeris. Tõmbavad ja tõmbavad. Aga välja tõmmata ei jaksanud. Eid mõtles, kutsub appi loomad. Aga loomad. Oli lautas pidu. Ja tõmbavad ja ühe korra veel tõmbavad.
mis sa ütled, ikka ei tule see naeris välja. Karu kutsus appi mesilase. Karu mesilase kutsub appi. Ja mesilane jõuab kohale, võtab karus kinni. Ja mesilane võttis karust. Karu ämblikus. Ämblik lumivalgekesest, lumivalgeke lehmast. Leht, koeras, koel, notsust, notsust, hämesest. Jänes, eides, eides, eid, taadis, taadis. Ja tõmbavad. Ja tõmbavad. Ja proovad.